إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan berkat rahmat, taufik, dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan para sahabat beliau dan umat-umat beliau sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita sambung pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu wasiat beliau kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. فصل في تعريف أهوال الناس عند الله. قال عليه الصلاة والسلام: خير الناس عند الله تعالى أنفعهم للناس، وشرهم عند الله تعالى من طال عمره وساء عمله، وخيرهم من طال عمره وحسن عمله، وأبغض الناس إلى الله من أكل وحده ومنع رفده وضرب عبده وأكرم الغني وأهان الفقير، وأشر منه من عاش في الحرام ومات في الحرام، وأشر منه من طال عمره وساء فعله، ولا يتوب عما نهاه الله تعالى عنه وهو يطمع بمغفرته، وأشر منه من أظهر الصداقة لأخيه المسلم ويدبر له خلافها، وأشر منه من ذهب أول عمره غفلة وآخره كسلا عن طاعة الله تعالى. Pasal pada mengenal tentang keadaan manusia di sisi Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, "Khairun nasi indallah anfa'uhum linnas." Sebaik-baik manusia di sisi Allah itu adalah orang yang paling bermanfaat bagi orang lain. Bila inya tuh manfaat lawan orang, nah, itu adalah orang itu sebaik-baik manusia. Nah, dikatakan dalam hadis yang lain, "Ibda binafsika wa man ta'ulu." Berbuat baiklah untuk diri sendiri, kemudian hanyar orang nang kita ongkosi. Artinya anak lawan bini, hanyar orang lain. Nah, kayapa berbuat baik terhadap diri sendiri? Berbuat baik terhadap diri sendiri itu mengerjakan napa nang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi apa nang dilarangnya. Nah, itu ngarannya berbuat baik lawan saurang. Contohnya, menggawi sembahyang misalkan, sesuatu yang diwajibkan oleh Allah, atau menggawi puasa. Nah, berarti dia sudah berbuat baik lawan dirinya saurang. Setelah itu, hanyar waman ta'ulu, orang nang engkau ongkosi. Anak, lawan bini. Kayapa berbuat baik dengan mereka, yaitu dengan memberi makan makanan yang halal. Kemudian dengan menjadi contoh yang baik bagi anak dan istrinya. Mencontohkan misalkan sembahyang, mencontohkan berbuat akhlak-akhlak nang baik. Nah, itu ngarannya berbuat baik kepada anak lawan bini. Nah, hanyar lawan urang, misalkan. Manfaatnya tu nah, hanyar bermanfaat lawan urang, napa lagi digawi lawan urang? Nang sakira kita itu bermanfaat bagi orang lain. Artinya dikatakan oleh orang, seandainya nih kita kada kawa berbuat baik kepada orang lain, sekurang-kurangnya janganlah menyusahkan lawan orang. Janganlah mengalihi lawan orang. Janganlah memudaratkan lawan orang. Itu sekurang-kurangnya. Kalau kita kada kawa berbuat baik kepada orang lain. Ini misalkan sudah kada kawa berbuat baik kepada orang lain, tapi malah memudaratkan lawan orang. Nah, itu kan jadi masalah jadinya. Nah, ini kita kada kawa nih, aku kada napa aja gasan berbuat baik nih, kada kawa nano, membantu kada kawa, napa kada kawa. Ya, sekurang-kurangnya jangan mengalihi orang. Itu aja. Nah. Lalu napa lagi berbuat baik kepada orang lain? Banyak, misalkan, nah, membantu orang, misalkan ada orang itu nang membutuhkan pertolongan, baik itu tenaga atau napa ngarannya, materi, ya lah. Nah, terserah. Nang penting itu bermanfaat. Berarti orang sebagian ulama itu mereka katuju maulah paminuman di pinggir-pinggir jalan. Itu pengarang kitab Bughyatul Mustarsyidin, Al-Habib Abdurrahman Al-Masyhur. Itu sidin di manakib sidin tuh. Sidin tuh orang Tarim. Nah, di sidin itu saking banyaknya tuh nah manabuk sumur gasan orang, kemudian maulah paminuman gasan orang, diandak di pinggir-pinggir jalan. Nah, di pinggir jalan tuh nah, ada kan anu kaya nang orang menyambat kaya barudah, orang menyambat di situ barudah atau jabiah gasan minum itu nah. Jadi singgah orang itu maambil banyu nginum, orang-orang nang musafir itu. Nah, sidin itu nang sidin lakukan. Nah, itu bermanfaat kepada orang lain. Menabuk sumur tadi. Nah, itu sabarapa sumur itu digunakan manfaat kepada orang lain. Nah, itu namanya anfa'uhum linnas. Nah, di sampingnya lagi, nang paling bermanfaat di akhir zaman itu adalah mengajari orang lain ilmu agama. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu, gitu lah ada tuh hadisnya. Sebaik-baik kalian adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Itu manfaat. Nah, melajari alif, ba, ta. Wah, itu luar biasa itu. Sajangan sidin nang melajari, maka bisa anu, baca Quran. Kan? Kada bisa baca Quran. Berarti napa? Manfaatnya luar biasa orang nang melajari alif, ba, ta itu nah. Nah, alif di atas a, alif bawah i, alif depan u, a, i, u. Nah, itu orang bahari ta. Wah, ini ada lagi gitu. Nah, itu luar biasa tuh. Lalu bisa mengaji orangnya, lalu bisa membaca Fatihah orangnya, lalu bisa aja sembahyang dengan berkat guru tadi melajari Fatihah. Berapa si guru itu mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan? Ini buhan guru-guru mengaji itu. Nah, orang bahari kadada sama sekali mengharapkan gaji nang itu tuh nah. Kadada. Kan? Paling kena hari raya, hari fitrah datang befitrah anak murid nih. Itu gin mun ada jua. Nah, befitrah aja. Orang bahari itu kan kawitan itu manyaranakan lawan anak nih, ikam befitrah lawan gurumu ngaji haja. Saban tahun tuh. Kan, befitrah, befitrah gitu. Mangganang paguruan. Karena sidin kada digaji dulu. Ikhlasnya mereka mengelajari mengaji nang kaya itu, akhirnya dasar bisa jua banyak kakanakan. Habis maghrib ngajian. Bahari kan habis maghrib. Kada nang jam 2 sampai asar, kada. Mun kita sini ketika Al-Quran jam 2 sampai asar, kadang-kadang habis asar ya lah. Bahari itu habis maghrib atau habis asar. Misalnya asar tuh kadang-kadang ada jua ngaji. Lawan habis maghrib tuh kebanyakannya. Itu pang belajarnya karena kada ada HP. Nah, kada ada HP. Ketika anak sudah dijulungi HP, nah, wahini lalu banyak nang kada bisa mengaji. Halus, nah, halus deh, masih hanyar berapa tahun umur. Harat deh nah, mamusut tuh harat banar, ma-YouTube. Wahini ma-YouTube orang lagi kisahnya tuh. Ma-YouTube. Kadang-kadang umanya malajari. Umanya harat TikTok. Wah, TikTok. Diandak umanya di dapur, nah, HP bejukit umanya sambil manu nih bemasak. Maulah TikTok kan, wahini konten, berapa konten masuk dapat duit. Nah, becari liwat situ orang wahini. Seberapa orang me-likes ujar orang wahini, nah, menyukai, kena situ banyak dapat duit. Nah, bubuhan YouTuber tu nah, ada nang miliaran duitnya becari nang kaya itu. Ha, film video. Ha, kikilayuk kada kakaruan. Nah, dapat duit, nah, anak melihat, bisa nah anak akhirnya. Ngaji dibisa orangnya. Tang meninggal nang kawitan. Nah, siapa membacakan Yasin? Siapa membacakan Quran? Jar anak, ulun kada bisa nih baca Quran. Mama dulu menjulung, abah lawan mama dulu menjulungi HP aja. Nah, tampulu ada di HP ini YouTube-nya, cari nang mengaji Sudais misalkan di situ. Atau siapakah? Putarakan, andak di pakuburan mama lawan abah. Nah, jadi YouTube tuh pangaji di kuburan kawitan lagi. Aku nya kada bisa. Karena kada dilajari oleh kawitan. Nah, itulah hidup di akhir zaman. Nah, sabarataan anak tuh bisa be-HP. Nah, tapi wahinilah mun handak maatur tata cara, napa ngarannya, supaya membatasi anak be-HP itu ada aplikasinya tuh. Ada aplikasinya, itu kita setel aja aplikasinya tuh di HP anak, menyetelnya pakai HP kita. Jadi kita waktui misalkan sejam aja dalam sehari ini atau 2 jam sehari ini. Inya main, pabila dihabisakannya 2 jam tuh main HP, HP itu mati surang, kada mau dibuka. Nah, itu harat tuh. HP bapanya andaki aplikasi gitu aja. Jadi nang bini manukan HP bapanya, beli HP bapanya nang 2 jam pakai HP, apa tanya mati HP ku jar bapanya nih. Tahu pada bini mati. Nah, itu bagus tuh. Jadi anak tuh kada lagi main HP-nya. Ini anak nang pang nang di bawah umur 5 tahun atau 10 tahun. Mun anak umur di atas 10 tahun kada magan nang itu. Harat inya pada seorang. Harat inya. Kalau yang handak manuan, handak mengurangi nang itu nah, karena berbahaya luar biasa masalah HP itu. Nah, itu tadi melajari ilmu, melajari ilmu agama. Khairun nas anfa'uhum linnas. Itu nang paling manfaat di akhir zaman itu adalah melajari ilmu, ilmu agama. Melajari Quran, melajari napa, tauhid, melajari fikih misalkan. Nah, itu manfaat. Karena itu bermanfaat untuk dunia dan akhiratnya. Wa syarruhum indallahi ta'ala man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Wa khairuhum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Dan sejahat-jahat manusia itu adalah orang nang panjang umurnya tetapi dia jahat perangainya, jahat perbuatannya. Kebalikannya, orang sebaik-baik manusia adalah orang nang panjang umurnya dan baik amalnya. Itulah kita berdoa tuh. Berdoa panjang umur dengan harapan apa? Dipanjangakan untuk taat kepada Allah. Allahumma ja'alil hayatan, ya, Allahumma ja'alil hayata, ya, ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Itu kalau doanya. Ya Allah, jadikanlah hidup ini sebagai menambah kepada kami di dalam kebaikan. Dan jadikanlah maut, mati itu sebagai ketenangan kami daripada kejahatan, nah, daripada dosa. Panjang umur supaya napa? Supaya taat. Karena itulah tadi, sebaik-baik manusia orang nang panjang umurnya tapi di dalam taat kepada Allah. Buat apa panjang umur kalau bertambah maksiat kepada Allah? Ketika kita diberikan oleh Allah umur nang panjang, berarti kita itu masih diberi kesempatan oleh Allah untuk melakukan taubat kepada Allah. Itu jar Habib Umar bin Hafiz, kata beliau, bersyukurlah kepada orang-orang nang diberi oleh Allah Ta'ala umur untuk 1 tahun akan datang misalkan, atau 2 tahun akan datang lagi itu. Mungkin Allah Ta'ala sayang kepada mereka dan Allah memberikan kesempatan untuk bertaubat. Nah, jadi itu loh kira-kira nang kita tuh diberi umur panjang oleh Allah. Nah, jadi kita di apa? Diberi kesempatan oleh Allah untuk bertaubat. Jadi kalau inya nang umur panjang, amun kada pacangan taat, lebih baik kada panjang umur. Nah, lebih baik kada panjang. Nah, jadi panjang umur itu dalam dua arti. Ada nang mengatakan secara kinayah, panjang umur itu artinya apa? Ajal itu ketika datang itu kada dimajuakan dan kada jua terlambat. Saitu pang sudah ajal. Nah, mau lagi bertambah lagi umur, padahal umur itu kan sudah ditentukan. Nah, maksudnya sudah ditentukan itu ketentuan nang ada di ilmu Allah, bukan di ilmunya malaikat. Ini ngarannya masalah qada mubram lawan qada muallak. Nah, qada muallak, misalkan orang ini akan diberi umur 90 tahun. Kalau inya di umur 60 tahun, inya menyambung tali silaturahmi misalkan. Tapi bila inya kada menyambung tali silaturahmi, maka dia akan meninggal di umur 60 tahun. Nah, ini ngarannya ilmu yang diberikan oleh Allah kepada malaikat. Nah, ini qadanya muallak. Sedangkan qada mubramnya itu ada di ilmunya Allah. Allah sudah mengetahui tanpa diberitahu kepada malaikat bahwasanya orang ini di umur 60 tahun dia akan menyambung tali silaturahmi. Nah, berarti orang itu akan berumur 90 tahun. Nah, nang di ilmu Allah itulah, itu ngarannya qada mubram nang kada kawa diubah sama sekali. Kan Allah makanya yusbitu mayyasya, ya kata Allah menetapkan sesuatu nang apa Allah kehendaki. Kalau orang itu panjang umur, atau di ilmu Allah misalkan orang ini di umur 60 tahun dia kada menyambung tali silaturahmi, maka di umur 60 tahun itulah dia meninggal. Nah, itu hanya di ilmu Allah nang kada kawa diubah lagi. Nah, sedangkan nang ilmu nang diberikan oleh Allah kepada malaikat itu nang tadi qadanya muallak masih. Ya, nang bisa berubah. Oh, nah, kenapa aja umurnya 60 tahun, mati bertambah menjadi 90 tahun. Nah, itu mungkin ada sesuatu di ilmunya Allah sudah ditentukan. Nah, itu bisa juga bertambah secara hakiki kan umur nih, atau bertambahnya secara kinayah. Kalau bertambah secara kinayah itu, orang ini umur 30 tahun. Tapi dia kenapa mati disambat panjang umur? Panjang umur karena namanya harum dikenang sepanjang masa. Nah, orang ini berbuat baik, lalu namanya itu menjadi harum dan dikenang sepanjang masa, seperti nama-namanya pewaris para nabi. Nah, namanya ulama, ya lo, sampai wahini kan masih dikenang. Oh, qala Nawawi misalkan, berkata Imam Nawawi, berapa puluh ribu tahun, apa, berapa tahun sudah Imam Nawawi itu meninggal. Tapi sampai sekarang namanya selalu disebut-sebut oleh Allah. Berarti kenapa? Beliau itu panjang umurnya. Nah, ada jua nang kaya itu. Nah, jadi orang nang panjang umur dan baik amal. Itu kita berdoa nang kaya itu. Ya Allah, mudah-mudahan panjang umur dan di dalam taat. Nah, itu nang nyaman tuh minta doakan lawan kuitan. Karena ada di zaman Nabi Sulaiman, itu dalam kitab Irsyadul Ibad. Nabi Sulaiman itu disuruh oleh Allah. Ujar Allah, handaklah melihat sesuatu keajaiban. Handak ai, datanglah ke tepi pantai. Lalu datang ke tepi pantai, bawa tentara, seperti tentara, bawa ke tepi pantai. Sampai di tepi pantai itu, dilihati kada ada keajaiban sama sekali. Lalu disuruh oleh Nabi Sulaiman ifrit, jin ifrit nih, coba pang ikam menyelam ke dalam laut nih, napa keajaiban Allah nang Allah beritahu kepadaku? Cari pang, napa? Menyelam ifrit ke dalam laut. Sedalam-dalamnya laut dicari oleh ifrit kada dapat. Keluar. Ujar ifrit kadada. Kada napa-napa di dalam. Penasaran masih nih. Suruh ifrit nang seikung pulang, nang lebih harat, ikam pulang penyelam. Benyelam pulang ifrit ni melebihi daripada nang pertama. Cari-cari kada dapat pulang. Ujar Nabi Sulaiman, mana ini? Lalu disuruhlah seorang hamba nang saleh, yaitu perdana menteri beliau, seorang wali Allah Ta'ala, yaitu Asif Barkhia ngarannya, Asif Barkhia. Suruh, coba pang ikam berdoa kepada Allah, minta nampakkan napa keajaiban yang akan kita lihat hari ini. Berdoa Asif Barkhia itu, bah berdoa keluar di dalam laut itu nama satu kubah, keluar ke permukaan. Nah, kubah itu daripada jamrud ujarnya. Lalu dalam kubah itu tabuka. Nah, tabuka. Ketika tabuka, keluarlah seorang pemuda yang sedang apa? Sedang beribadah di dalam. Beribadah di dalam orangnya. Lalu ditakuni, "Kenapa ikam sampai berada di sini beribadah di dalam kubah ini? Nah, sudah berapa lama?" Ujarnya, "Aku berada di dalam kubah ini sejak Nabiullah Ibrahim alaihissalam." Wah, berapa tuh? Dihitung-hitung oleh Nabi Sulaiman, antara Nabi Ibrahim lawan Nabi Sulaiman itu 2400 tahun. Panjang banar umurnya. Jadi ujar Nabi Ibrahim, ujar Nabi napa, Sulaiman, "Dengan apa engkau mencapai martabat yang demikian?" Jadi ujarnya, "Aku beisi kedua orang tua. Nang mana orang tuaku, abah lawan mama ini garing. Nah, seikung buta, seikung lumpuh. Jadi akulah nang maurusi keduanya. Nah, saking maurusi sampai meninggal keduanya, mamaku sebelum meninggal berdoa lawan Allah, mendoakan supaya aku ini dipanjangkan umur di dalam taat ibadah kepada Allah. Itu doa mama sebelum meninggal. Kemudian abah sebelum meninggal juga berdoa, mudah-mudahan aku ini nah ketika beribadah kepada Allah di tempat nang mana tempat itu kada kawa diganggu oleh syaitan. Kada kawa diganggu oleh syaitan. Dan syaitan tu kada kawa manamuakan. Itu doa abah ujarnya. Nah, jadi pas ketika sudah meninggal berdua itu, sadih aku. Lalu aku pergi ke tepi pantai ini. Lain pantai Hambawang, lain pantai ini. Nah, timbullah itu napa ngarannya kubah tadi di permukaan laut. Nah, masuk aku ke dalam. Nah, ketika masuk ke dalam itu, lalu tertutup dan dibawalah aku ini napa ke dalam dasar laut. Nah, ujar Nabi Sulaiman, "Kayapa ikam makan?" Nah, ketika aku tuh diberi sebuah buah yang besar, sebesar kepala, katanya. Nah, ketika aku makan buah ngintu, nah, buah itu tuh nang sebesar kepala teh, matan makan itu sampai wahini kadada lapar lagi, kadada haus lagi, kadada handak guring lagi, kadada handak bahira bakamih lagi. Sejak itulah napa aku beribadah kepada Allah selama 2400 tahun. Pantas ai jin iprit tadi kada dapat mencari dengan sebab napa? Doa abahnya tadi. Kan? Doa kawitan lalu menambah umur nang panjang bagi anak. Kan? Karena di antara manfaat urang bakti lawan kuitan tuh, dia akan dibalas baktinya anak lawan inya. Nah, itu menandakan apa? Orang itu akan mendapatkan umur nang panjang ketika dia berbakti lawan kuitan. Karena akan dibalas oleh Allah dengan anaknya kena nang berbakti lawan inya. Itu kan otomatis panjang umur, otomatis dia akan bisi anak kainanya. Nah, dengan sebab napa? Berbakti lawan kawitan. Nah, itulah ngarannya man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wa abghadun nasi ila Allah, dan sepaling orang nang dimarahi oleh Allah daripada manusia ini, man akala wahdah. Ini dimarahi oleh Allah orang nang makan manyunyurangan ujarnya. Manyurangan ini maksudnya kada beberian lawan orang. Nah, kada beberian lawan orang. Artinya nikmat sendiri aja. Mun sapalih orang dasar kada hakun, di antara ulama itu ada sidin tuh kada hakun makan kecuali lawan tamu. Kan? Kecuali lawan tamu. Jadi becari urang tuh sidin, kada hakun makan susurangan. Nah, ini cocok ini nih, munnya tahu ada urang nang kaya itu, sadang begena di palatar sidin handak makan. Bila handak makanan nih, duduk di palatar situ kan. Tahan aja, kada suruh misak di rumah. Wa man ardah, atau dia orang itu managah orang lain. Kan? Jadi kada handak beberian orang teh. Kan? Handak seorang aja. Wa daraba abdah, dan dia memukul lawan pembantunya. Ini kita kada ada pang bisi pembantu, ya kalo? Kada bisi pembantu pang. Wa akramal ghaniyya, dan memuliakan orang nang sugih. Wa ahanal faqira, dan menghinakan orang nang fakir. Ini mungkin terjadi kita. Kayapa gerang jar memuliakan orang sugih lawan menghinakan orang fakir? Karena di dalam hadis nang lain mengatakan orang nang tawadhu kepada orang nang kaya karena kekayaannya, maka akan hilang 2/3 daripada imannya. Nah, 2/3 iman hilang kalau dia merendah diri kepada orang nang sugih karena kesugihannya. Nah, memuliakan orang nang sugih, malah dia menghinakan orang nang fakir. Itu kenapa? Kayapa ujarnya? Nah, mungkin bisa terjadi bila ada nang pina ini, bila saruan di situ tuh makanannya harat-harat. Nah, kalau kami biasanya itik ilung, nah, itik ilung, itik panggang. Biasanya itik panggang beli wadah sidin tuh jar manganu orang aruh. Bila sidin nang besaruan, yang banyak nang datangan. Nah, karena bila datang situ, kadang-kadang diampluki oleh sidin bulik. Nah, diampluki, kalau banyak ha nang datangan. Nah, patuh ha nang ka situ luan. Ada nang di higa misalkan orang ini handak baaruhan aja ya, cuma orangnya miskin. Hayam saikung mayu sa-RT. Jadi bahiri gitu kali. Hayam saikung mayu berapa mahaul mayu hayam saikung ha. Bahiri itu. Napang sih ini nah mairis. Garih, garih saikungan tuh. Tuhuk mancari iwaknya, mana? Waluh ha nang ganal-ganal nang ini. Takana, ya leh. Takana humbut, nah humbut. Nah. Dua kali maharu humbut, kada dapat iwak. Iwaknya halus banar. Suah nggak kaya itu kan? Hancur. Bagiri itu. Itu bahari kita kan. Kenangan-kenangan bahari itu, Allah karim. Kan. Wah, ini beganalan lauk sudah. Di piring guna irisan hayam. Bahari kadada nang kaya itu. Jangankan ngintu. Hintalu hayam aja nah, hintalu hayam tuh. Kita di rumah boleh dimasaki dideder. Hintalu hayam tuh hiris anam. Wah, kaya apa hiris anam? Makan aja tuh jua. Kan sabiji aja bahari itu. Wahini sabigi saikung. Sabigi saikung, hintalu itik. Kan lain sudah. Nah, kaya itu tuh nah, kada hakun tulak kita. Ah, jar itu lauknya nang kaya itu ha. Kada hakun. Nah, itu ini menghinakan. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan mu'ajjalah. Nah, itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang gitu tuh nang kaya itu. Artinya samakan haja urang ini datangi haja, makan kada datangi jua, sakira membahagiakan lawan hatinya. Oh, urang ini nyaman, datangi haja, nyaman haja. Artinya samaakanlah perlakuan kita kepada entah itu orang nang kaya atau orang nang miskin. Jadi perlakuan-perlakuan nang sama. Nah. Wa asyarru minhu, nang lebih jahat pulang daripada inya, man asya fil haram wa mata fil haram. Orang nang hidup di dalam nang haram dan mati di dalam nang haram ya. Nah, hidupnya dia berkecimpung dengan sesuatu nang haram, nang diharamkan oleh Allah. Kemudian sampai matinya pun nang kaya itu, itu lebih jahat daripada nang di muka tadi. Gawian nang ini pang gawian, nah, haram digawinya misalkan, mati pas kaya itu pulang inya mati. Kan orang itu meninggal menurut apa nang kebiasaan dia di waktu hidupnya. Nah, kita naudzubillah yang gitu tuh. Kita berharap kita tuh meninggal di waktu nang paling mulia, di tempat nang paling mulia, lawan di keadaan nang paling mulia. Kita berharap nang kaya itu. Nah. Wa asyarru minhu man tala umruhu wa sa'a fi'luhu wa la yatubu amman nahallahu anhu wa huwa yatma'u fi maghfiratih. Dan lebih jahat lagi orang nang panjang umurnya tapi dia selalu jahat perangainya. Sedangkan dia kada hakun bertaubat, tetapi malah dia mengharap ampunan daripada Allah. Orangnya panjang umur, tuha nih, bertaubat kada hakun, cuma mudahan Tuhan maampuni, itu aja doanya. Nah, itu jahat ngarannya orang nang kaya itu. Nah, tuha sudah kada sadar diri. Nah, kariput sudah masih aja benyanyi misalkan. Nah, ampih-ampih ha lagi, ya kalo, ampih-ampih ha lagi. Ganang orang nang anum-anum pulang, ya ganti ha situ. Nah, seorang sudah tuha ini udah nang lain aja lagi. Nah. Wa asyarru minhu man adhhara sadaqata li akhil muslim wa yudiru lahu khilafaha. Dan lebih jahat daripada yang itu, orang yang menampakkan sedekah kepada saudaranya nang muslim, tapi dia mengharap imbalan daripada sedekah tersebut. Nah, sedekah nang orang, tapi dia handak minta ganti. Nah, minta ganti, minta hurupi dengan yang lebih baik dari orang tadi. Nah, itu lebih jahat jua nang kaya itu. Wa asyarru minhu man dhahaba awwala umrihi ghaflah wa akhirahu kaslan an ta'atillah. Nang lebih jahat lagi daripada itu semua, orang nang di waktu mudanya hilang umurnya, ialah hilang umurnya itu dalam keadaan lupa kepada Allah. Di waktu muda lupa. Kada beribadah kepada Allah, ujarnya kena aku tuha aja gin. Lalu dia napa berkecimpung di dalam maksiat, kada pun menghadap kepada Allah. Mahadang tuha aja. Lalu kenapa? Pas ketika tuhanya, lalu timbullah sifat malas terhadap dirinya untuk bertaubat dan beribadah kepada Allah. Di awal umurnya, di waktu muda dia lupa lawan Tuhan, di waktu tuhanya inya malas beribadah lawan Tuhan. Sama dengannya apa? Kadada beribadah lagi nang itu. Kan, itu lebih jahat lagi itu. Kan, baik lagi kalau orang itu di waktu muda yang misalkan apa namanya lupa masih, tapi di waktu tuha sadar, nah itu lebih baik masih. Nah itu lebih baik lagi di waktu muda sudah napa ngarannya, sudah nang ibadah orangnya, tuha maginnya lebih baik lagi nang itu. Karena keberuntungan seseorang, orang ini beruntung atau kada, itu dilihat dari mudanya, ujar sepalih. Tanda-tandanya tuh, tanda-tandanya orang ini akan beruntung di akhir hayatnya dilihat di waktu mudanya, apakah dia di dalam ibadah atau kada. Kalau dia dalam ibadah, maka tuhanya tuh orang tuh ahli ibadah. Apabila kada, tuhanya wallahu alam lagi orang itu. Nah, itulah nang paling jahat dari yang demikian. Mudah-mudahan kita terhindar daripada yang demikian dan Allah memberi rahmat lawan kita dan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masuk dalam surga bighairi hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala niyatin shalihah jami'an syamilan fid din dunya wal akhirah. Bisirrin nabi wa nabi sirrul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم دعوتنا وسلم اعتقادنا وسلم جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان